Donk, swit a bann konplint ki nou gagne souvan lor Cybercrime de lapolis, ouswa mo pos, e souvan bann konplint, se ki kan bann personn fer enn konplint lor, zot santi zot finn ena enn prezidis lor enn pos, swa kikenn finn zour zot, Facebook pran boukou letan pou reponn. Parski nou pena kontrol, malerezman, lor Facebook. Donk, lapolis ki li fer? CERT-MU ki li fer? Li pran sa bann konplint la, li avoy li kot Facebook, li dir li gete, ena kikenn ki finn fer enn konplint, e dapre sa personn la, li pe koz li prezidis. Facebook, lerla, li pran sa konplint la, li analize pou gete eski sa konplint la, li kont seki zot apel community standards. E souvan defwa, sa prosesis la, li pran 2, 3 semenn, 1 mwa. E antretan, be, li pe koz vreman enn mal a sa personn ki finn fer enn konplint. E se pou sa ki nou finn ekrir Facebook, nou finn dir zot, nou bizin plis kolabore, nou bizin travay ansam pou ki ena enn partenarya ant legouvernman, bann otorite e Facebook ki Meta zordi, kot kan ena sa bann kalite konplint la, sirtou bann konplint, par exanp, ki pe pronn laenn rasial, ki pe zour dimoun, zot bizin azir pli vit. Donk, se de trwa problem. Problem prinsipal, se parfwa zot pa konpran kreol morisien, ki enn fe. Nou finn dir Facebook bizin rekrit bann Morisien, e zot finn fer mwa konpran ki zot finn deza rekrit bann Morisien, ki bann Morisien de diaspora, ki bann Morisien mem, pou ki sa prosesis la al pli vit. Alor, se lide ki zot finn vinn Moris pou ena bann sesion de travay. Zordi, nou pe koz inpe lor bann misinformasion, fake news, ki nou kone dan peryod Covid, komie kalite fake news finn ena, ki zis kre dezord, laper dan pei. E dan deziem sesion, kot zot pe koz avek bann PME, kot, pa bliye, Facebook, se pa zis enn platform kot dimoun pe partaze, pe koze, pe riye, me bann antreprener kapav osi servi Facebook kouma enn mwayin pou promouvwar zot prodwi, enn exanp. Donk, ena enn seri bann aktivite ki zot pou fer, ki koumanse zordi, demin, e lane prosenn osi, kot zot pou vinn ena bann sesion de travay avek bann zenn, kouma pou kapav responsabiliz sa bann zenn la, e ki, kouma pou servi bann rezo sosio boukou plis responsableman. Se sa inpe lide, kot nou finn ena sa kolaborasion la, e sa kolaborasion la, mo espere pou fasilit sa diskision la, sa lantant la, ek, ankor enn fwa, li pou ed bann otorite pou kapav rezoud bann problem, bann konplint ki gagne pli rapidman. Sa vinn apwin nome apre sa lalwa ki'nn vote vandredi dernie lor cybercrime, li anfil drwa la. Be, zisteman, lalwa ki'nn vote o parlman, li dan mem direksion. Parski ki nou pe rod fer, se ki nou pe dir ki nou bizin kapav protez nou sitwayin, me pa zis an se ki konsern sa bann tip dofans la, Cybercrime Bill, li kouver tou an zeneral. Me ena enn parti, par exanp, seksion 16, li koz lor fake profile. Nou finn koz li ase longman o parlman pou dir kouma nou bizin boukou plis responsab kan nou anlign. Zisteman, ou'nn koz bann zanfan, pa'nn koz lapres osi, parfwa lapres akize ki nou fer bann fake news. Eski lapres osi pou enn parti prenan dan sa bann workshop ki ou minister Meta pou fer? Definitivman, wi, ou ena rezon. Souvan, ena sertin bann pres ki zot dir boukou bann foste san zot verifie linformasion. Li leka sa, hein? Li pa nanye nouvo. Me mo redir li, ena sertin bann pres, pa tou lapres ki koumsa. Ek kan ena bann lezot workshop ki pou fer lane prosenn, definitivman, pou ena bann sesion avek tou bann parti konserne, ke se swa lapres, ke se swa lasosiete sivil, ke se swa bann zenn, sekter prive, sekter piblik, tou dimoun ansam, pou ki zot kapav vinn koz inpe ki zot lobzektif e kouma nou kapav kolabor boukou plis avek tou bann lotorite.